Halo, selamat sore orang-orang istimewa yang ada di luaran sana. Sore ini saya bersama dua orang tamu orang-orang istimewa. Dan ini ceritanya yang kedua. Kemarin pagi datang nyoba. Oke. Nah, sore ini datang lagi bawa teman baru. Oke, sekarang gini. Saya kasih gambaran tentang mereka. Mas ini adalah koki di sebuah kapal antar provinsi dan antar negara, Mas ya. Betul. Nah, koki dong, tahu dong lidah koki terhadap masakan-masakan di, apalagi dia udah menjelajah dunia kan, orang kapal. Dan Mas Saya sebagai mualim dua, tuh orang-orang kapal, orang-orang yang sudah mendarat kemana-mana. Sudah Indonesia udah pasti udah terjelajah dan malah ke dunia. Terakhir ke negara mana, Mas? Saya terakhir masuk ke Maladewa. Maladewa. Itu Amerika Selatan ya? Bukan. Daerah mana? Masih di Asia Selatan. Asia. Ya. Nah, Maladewa. Berdekatan dengan Kolombo kan situ kan. Oh iya, masih hampir dekat dengan Eropa lah ya. Iya. Ya. Dan ikutan juga dong. Kebetulan masih lokalan aja. Masih lokal, baru junior. Wajahnya masih wajah muda banget kan? Namanya Mas? Halo, saya Ali ya. Ali Kapal? dari Sip. kapal motor tanker Kencana 7. Kapal tanker Kencana 7. Dan ini mualim 2. Ya, Dan ya, siapa namanya Mas? Nama saya Rohyadi. Rohyadi. Nah, dan mereka ini sore ini nih Kopi Slay kembali. Kopi Slay Slay. Ya ini, ntar ya kita lihat dulu. Saat ini ke depan ini wajah saya nggak penting. Yang pentingnya ini nih. Nah, tuh. Aduh. Ya, nah, sekarang penting lagi, wajah saya penting lagi. Oke, Mas. Kemarin kan sudah nyoba nih tentang Ya. Kopi Slay. Betul. Dan telah mengikuti tutorialnya. Betul. Yang Mas rasakan apa? Oke. Pertama kali saya mencoba di Kopi Slay ini setelah saya dapat wawasan dari abang nih, saya juga kaget loh. Kenapa sih kopi ini berbeda-beda rasa gitu kan? Dalam satu gelas dan setiap adukan saya cobain 3 rasa, geng. 3 rasa. Hampir sampai rasa-rasa terakhir itu nggak ada bedanya lah, geng. Kopi yang di Bengkulu ini istimewa dah. Mungkin setiap daerah memang ada keistimewaan masing-masing ya, tapi dan jangan salah, kalau Anda masuk di Bengkulu berwisata di Pantai Panjang, mampir ya Kopi Slay ya, bisa di kamu cobain Republik Slay ya. di Republik Slay. Jadi kemarin kan saya kasih tahu ke Mas bahwasanya kopi ini kemarin ini setiap tegukan beda-beda rasa nih. Iya, Bener nggak? betul. Betul Saya ya? cobain sendiri sama chief officer saya. Sebenarnya sih beliau mau berangkat lagi, tapi karena jam jaganya aja nggak bisa. Beliau bilang juga waktu cerita di kapal luar biasa Kopi Slay ini. Gitu. Kemarin dia Mas Ali kemarin sama chief officernya datang ke sini. Pertama datang sih kayak orang-orang ya gimana lah, pas ngeliat Slay kan Canggung ya, Bang? canggung banget kan ngeliat Slay itu. Biasanya anak kapal kan tahu dong tongkrongan mereka kayak mana kan, yang high class gitu. Pas ke Slay, kok Slay kayak gini ya penampilannya ya. Nah, pas kita ini ternyata setelah menikmati Kopi Slay ya, Mas ini datang lagi. Padahal janji kemarin grade A+ ya. Betul. Grade A plusnya jam 7 nanti baru bisa kita baru bisa kita tampilkan karena belum cukup jam masa fermentasinya. Nah, gitu. Dan dia penasaran, Mas Ali ya, Mas Yadi, barusan nyoba kan? Iya. Menurut Mas gimana? Gimana ya? Ya, ini saya juga kebetulan juga penikmat kopi juga. Ya. Baru pertama sih. Jadi Benar, udah pasti. baru Aneh ya. kan, kayaknya gimana kopi kok tadi coba itu kok kopi begini ya kan Belum nggak kayak yang lain yang kan. biasa Kayak gitu kan ya. kalau yang lain kan menonjolkan pahitnya mesin kopi, mesin ya. pahitnya kopi dan mesin gitu ya. Ini kok
ada Rempah-rempah ada gitu ya. rempah-rempahnya. Wah, Ya. penasaran. Apalagi kemarin diceritain Nah. gitu kan. Wah, di sini ada kopi gini-gini. Ada kopi Sle di sini di Bengkulu. Wah, saya penasaran dong. Wah, boleh lah, antar lah. Jadi sekarang penikmat kopi yang selama ini istilah kami ini ya, istilah Sle, Iya. penikmat kopi mesin nyoba kopi Sle. Kalau Mas Adi, chefnya kapal ini, kayaknya bener deh. Ini penantang para penikmat kopi gitu kan. Oh, betul. Iya. Ya, penantang para penikmat kopi. Jadi kalau saya bilang kayak gini Mas, kopi buatan mesin dengan kopi Sle, boleh. Dan kalau dilihat dari cerita Mas tadi kan, Iya. kopi buatan mesin dan kopi Sle, kopi mesinnya di bawah, Sle di atas gitu Jelas ya. Ya. banget. Jelas banget. Kopi Sle nggak ada duanya deh. Oke. Aduh, Jadi mantap bilang. kalau selama ini kemungkinan besar teman-teman melihat iklan saya di media sosial yang mengatakan bahwasanya kopi Sle itu adalah spesialis penantang penikmat kopi dan spesialis penantang orang-orang yang lidahnya masih tersasar, masih apa sih? Masih lidahnya masih menjadi lidah jajahan gitu. Nah, iya. Sono sini coba sana sini ya. Lidah jajahan. Nah, produk mesin kan produk ini luar semua kan. Iya, Jadi ya, menurut saya itu jajahan. Sorry bro. Jadi bener. Jadi seperti saya bilang, apalagi kalau kalian lihat video YouTube saya yang ada gambar depannya itu Republik Sle tongkrongan gue. Nah, di situ adalah ingat yang gambarnya ada Republik Sle tongkrongan gue. Nah, di situ akan kalian dengar tantangan-tantangan Republik Sle terhadap kawan-kawan yang lidahnya masih terjajah, yang lidahnya masih tersesat. Oke, bye. Salam Mas. Bye bye. Mantap. Jadi gue nggak bohong. Ya, udah terbukti udah beberapa kali kan presentasi kawan-kawan yang sudah menikmati, dan ini datang kedua kali. Bye.